Why did you do it? Why? Umafuna sikutama iwe. Tukuponda panopa tukufinya wena. Fana upusa kwambili. Why did you do it? You should stop it. You have to stop it. Okay? You can't do that. Why were you talking about me? Why? You can't leave you alone. You can't. Why did you do that? Fana upusa kwambili. Mafuna nazikuonera ndipo panopa akapande kudira udziwaso. Udziwaso apa paka. Udziwaso. Why did you do that? Apapande pasipaka. Video hii titumizaso kuti anthu aone kuti takuponda. Titumiza video hii kuti anthu aone kumene kuti takuponda. Yetu. Fana upusa kwambili. Siru cha moto. Garu wenye. Ndiye udzijameso apa. Ziliko.